Elahánot handanir beman ól, goddar ól, lahanotor pawar ól join gorí, lahanotor handan kuffaror loge agreement gorí, tuáñra Ruáingar bongco, Ruáingar zatore aijja 70, 80 bosór foijjonto 247 bosór soler Arkanor zobinot. Genocide gorédde, Ruáinga zatore kún félaidde, million cóhid gorí félaidde. Azad ónor bade yó e lahanotor dec ókkol, lahanotor beman ókkol, Allar lahanot ókkol iíne Arkanore dibara gorí félaidde, Islamik zobin. Ek dok kuffarore gosái di, ar ek dok lahanot kuffar Hindu ókkole miyal gorí Bangladec banai félaidde. Itihas, Ruáinga juan ókkol, tuáñra jehatire, tuáñrar maa boinore zulumi gorédde, kotol gorédde, rape gorédde. E Bangladecor citizen ola, Bangladecor citizenship, Bandarbanor Mog Bangali ókkole Arkanor army buli hoi, Bangladecot office kúli, Bangladecot training loi, Bangladecot MP miyaloi, lahanotor maincór handanir beman ókkol miyaloi aijja tuáñra jihad gorédde, tuáñrar maa boinolla, ibare hora mari, sontorasi hoódde, terrorist hoódde, e goddaror goddar ókkol iín kiyal goriba, iín duniyar fore forai no feliba. Zodi se uggúa Ruáinga mumin zinda táko, dai loibolla kucíc goriba. Ki goriba? Dai loibolla kucíc goriba, honodin suri no diba. Aijja añárar Ruáingar kún zere óibo, Ruáingar kún, Ruáingar zobinolla, Ruáingar abdada bardada zobinolla fi sabilillar fore jihad gorédde, juddo gorédde, lorai gorédde, ibare e goddar lahanotor handanir beman ókkol miyaloi hókumot dahádde. Ze zagar maze diplomacy loi, duniyar kanun loi zai no fare, hé zagar maze lahanotor zaga diyé goi de, kiyólla giyé hé zagat? Héndilla free zone, esób zagar maze zai jihadi olar loge jihad gorédde, guliye kissú no sine. Duniyar bekanuni, duniyar kanunore bekhelaf gorí, tarár ga tara mari bade aijja jihad olar fore tuli di. Hóde sontorasi, hóde Bangla zuban loi gunda fati maton. Kemon maze tarár Bangladecor citizen ola, ziba niki RSO, Mahaz, itara óilde Bangladecor citizenship. Tara foisa hamaibálla, borbadi goríbálla. Ze hátore no manir Allar, ze hátore ze no mane, íte Allar Kuran hádis no mane. Dayus boni, munafik boni, murtad boni. Tuáñra ze hátore Allar Kuran hádisor boyanore, Allar Kuran hádisore no mani, hóde ki hór? Gunda fati. Tara mari, tara jehátor fore tuli der. Munafek ókkol, lahanot ókkol, Allar goddar ókkol, inore tuáñra suri no diba honodin. Zodi ze uggúa Ruáingar mumin juan ókkol basi táko, dai loibálla hardom kucíc goríba buli Harunore aroz gorá zar, zanai diya zar. Hár age kunná mori zagói, Allah bade kiyó hoi no fare. Maa boinor daiyor fore dai tuliba, daiyor fore dai loiba buli tuáñrare aroz gorá zar. Ruáingar juan, Ruáingar mumin ókkol, Ruáingar alim ulama ókkol, Ruáingar elomdar ókkol, hókkani, robbani, Ruháingyar elomdar ókkolóre aros gorá zar, juan ókkolóre aros gorá zar, zin niki Ruháingyar mumin, Ruháingya Ruháingor, añárar abdada babdada zobin, 1400 bosóror hijiri Islamik zobin, Arkan, hono kuffar, hono Hindu, hono lahanot, hono Borma Bodisor Arkan no, yián óilde Islamik zobin. Añárar zat Hindu zat no, Bangla zat no, añárar zat óilde Arobor zat. Añárar bongco óilde Arobor Taif, Taifottí Yamen, Yamenottí Turki, hétti laimmé de zat. Añárar Ruháingya zat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ei gozdaror fot gozzof ókkol, sontorasi hare mator. Ei yuttu hola munafik beiman ókkol, sontorasi mator hare. Tura nize sontoras. Suddir kaferor dalalol. ARSA sontoras. Ei tura Allar Kuran hádis no manot. Musolmanor nam marlo héla nuror keni. Suddir batulol. Ó suddir dayus ókkol. Añárar maa boinore aijja kotol goredde, aijja, aziya háilla no to. Ki goijjó tura? Tura dayus de. Turar zate, turar Bangalir zate. Miyal gori Bangalir Mog. Añárar Arkanot zai goredde ki? Añárar maa boinore háitto háilla. Ze añára juddó no goille, añára lorai no goille, hone goribo? Tuáñra gori dibi? Ki tuáñra gori dodde ne? Añár maa boinore turar Bangalar Moge zena goron, turar Bangalar Sammua komiye maron, horon. Tura Bangladecor citizen. ARSU tura Bangladecor citizen. ARSA uniform fini dahati goron, tablet biyari goron. Action loi faron ne? Ki goro? Tuáñrar Islami giye hore? Tuáñra Allar Rosul mano ne? Tuáñr Bangladecor citizen ola Mog, tuáñr Bangladecor citizen ola ARSU, tuáñr Bangladecor citizen ola Sitangor hándani beiman ókkol. Ini tuáñr citizen ola Sitangor hándanir fulic ókkol. Ini miyal gori Ruháingya zatore maredde, háredde, tuáñra hóbor lon ne? Kiyór insaf goror? Kiyór hákim goror? Hákimi hore goror? Allare doraiyó. Allaye, Allah esocco asé. Ruháingya zate Allar Kuran hádis loi lorai goredde, juddó goredde. Sóihi hádis. Ar nobir hádis. Ar nobi korim sallallahu alaihi wasallamor hádis. Za uggwá koum farati lorar, murar mari biler, dorja mari biler, híbar maa boinore zena gorer, hárer, mosjid modrasa dinore borbad der, ó koum, tura tío, tuáñra ti diyanat yián loi lorai goro, deba goro, juddó goro, zobin basai lo, tuáñra din basai lo. Eri bútore hon katel, hon beiman, hon muchrikor fua, hon Yohudir dalar kutta tui, e suddir Yohudi, e Yohudi, kar insaf gorot, e Yohudir fua Yohudi, e Yohudir hákim ókkol, e goddar ókkol, e lahanotor maincór fuddi ókkol, kar insaf gorot. Duniyar kanun, duniyar kanun ókkol deki 1951, Salamotor Kounsel, 30 zon asé Allah, komiba. Tuáñra lorai goró, juddó goró, tuáñra jan basaibálla, tuáñra maa boin basaibálla, tuáñra fara basaibálla, tuáñra gór basaibálla. Kiyór insaf gorot? Suddir beiman hákim, Allar lahanot tuáñrar uore. 1948 tó 6 bosóror mazé lahanotor maincór fuddi ókkol tuáñrattú forai giyé goi de, 1942-or mamela. Ruháingyar namore kotol gorí Muslim Rumiya Islam basa hoi fail tuilló. Goddaror fuain ókkol kursi loiyó, beiman ól, tuáñrar uore Allar lahanot. Hándani beiman ókkol, 11 bosóror bútore Newainya Añára kók goijjé militeri kanun loi, unnoti pawar loi, Newoinga tengor tole tái, Arkanore ukkata goijjó, duraduguri goijjó, MP boinno, loiddo kodile boinno, munafekor boinno ókkol tuáñra ki goijjó? Hone ki goijjó? Goddalor hotte rastar maze zedún maincóre cóhid goijjé, hone ki goijjé, beimanor dec ókkol. Goddar ókkol. 90 salor maze fotuwa diye 2.5 gontar maze Arkan lor. Goddar ókkol, goddar ókkol, Bangladecor maze training loi. Hore ki goi Bangladec? Eccengala no lor. Tarfore zeñtté loijje 90 salor maze, daiyedde 2011-or maze beimani fom uggwá banaiye ARU. Beiman ókkol, jenosaidor fom, 2012-r maze from arekbar jenosaid cúru gorí di buli diye August 16, hore ki goi beimanor handanor, beimanor decor, Allah lahanot ol tuáñra. 2016-r maze beiman ókkol ar matta lami bela kucíc goijjó, zeñtté juan ókkol lami giyói beimani goijjó, handanir beiman ókkol. Tuáñra baijjot dóri no faro, Allah tabelat biyari ókkol. ANDF bonor, Arkan Rohingya Army bonor, ARSU bonor, Mong loi miya loi dorgoi Bandorbonor, Mong loi ze Bandorbonor, Moge dada añárar maa boinore jenosaid goijjé, kotol goijjé, fara haijjé, natala fara ókkol. Ó goddaror boin ókkol. Aijja hoddike ARSA sontoras. Beimanor boin, beimanor Rohingya dar beci zinda asé, huciyar tuáñra. Tuáñra nobidi, tuáñrar handanir uotti, tuáñrar nobel suwala handanir uotti zodi ke dai no lo Rohingyar mar boin, ei Rohingyar mar boin zinda beci asé. Rohingyar zobinore kan kan goijjó, Rohingyar pawarore kan kan goijjó, Rohingyar namore biji feli diyó. Suuddir goddaror boin ókkol. Hé, 2011 de, de, tate 90 salor maze hodún moijjé, añárar maa boin. Horiyar jihad goijjó, kutta uggwá maijjó né tuáñra, e kuttar dolom ókkol. ARSU beiman ókkol. Hore ki goi Bangladec? ARSU hálla zindigi gorí fare Bangladecot. ARSU hálla Bangladecot citizen ola hálla kemor maze manúic mari fare, ARSA uniform boni. Hor ki ARSA sontoras, Suuddir goddar ókkol. Allah lahanot tuáñrar uore, beci deri nai tuáñrar uore, Allar fóuj lami tuáñrare dóngco goríbo. Tuáñra Allare manot ki no manot? Rohingyar mar boin, mar suor fani, Rohingya ókkolor kún, tuáñrar uotti loibo, Allaye loibo bodola. Añára dua gorat táikkum, añára kucíc gorat táikkum. ARSA fi sabilillah, Allar uore yakin gorí, al yakin. Arkanor zobinor maze jihad cúru gorí diyé re. Allar nam loi jihad, al jihad, mujahidin. Tuáñra hono goddar ókkol, hono beimanor dec, hono beimanor lal samarar, tuáñra hono nobel su goddaror boinor handanir beimanor tuáñra kissú gorí no fariba ARSAre. Amir sábore tuáñra kotara goríba deri goró. Házar házar Amir sáb, házar házar mufti, házar házar hafizir Kuran, házar házar moulana ókkol Arkanor zolor bútore lorai gorer, juddo gorer Allar nam loi, Allar Kuran hadis loi, duniyar kanun loi. ARSA sontorasi no, hé beimanor goddar ókkol. Tuáñrar uore Allah lahanot lamibo, beci deri nai. Tuáñra Rohingyar zobinore harot, Rohingyar zobinor abdada baddada zobinor maze giyé gella tuáñra pawar dakor. Tuáñra zate Rohingyar zatore marabor, harabor, handanir beiman ókkol miya loi. Ein loi Bangali loi hono taluk nai, Bangali insan bala. Handanir beiman ókkol, tuáñra Bangladecor citizen boni giyó, tuáñra beimani cúru goijjó. Tuáñra handanir beiman ókkol, tuáñrar uore Allah lahanot. Allar fóuj ókkol ami kan kan gorer de inso. Suuddir goddar, tuáñra no buzís Arkanor jihad honodin lari faribi. Uggwá Rohingyar mar fua mumin zodi ze basi táke, tuáñrar loge munafek ókkol, kuffar ókkol, lahanot ókkol lorai goribo, juddo goribo. Arkanor zobinor maa boinor dai loibálla. Huciyar.